Ude so far af arke nanga ala de marki, da u tek arki uno scrivete no so yo bruya you srefi. Oké. Mita tigri dede. Ling nummer 1. Is regel 1, hè? Nog eens schrijf ling nummer 1. Oké. Ling nummer 1. Wan bigi angri temben de bamarki. Ala meti egwe dipi fubusi bamarki. Tigri e waka te anoma fe noti bamarki. Te akona oso e wefi aksi eng bamarki. Opomarki, baya, sayu feni, aksi marki, tapmarki. Nomo tigri taki, bamarki, opomarki, Anesa misija, omele sa manko. Maar win ook toen lezen. We dat van eerste of tweede of derde, maar win ik ba. Awini toen mooi lezen. Oh, dus dat Ja, man. maar dat is sapsummering. Hij komt van ver. Ja. Anak pasikong. Boevar. Ai. Bijna plain. Maar niet met Global Atlas. Ray Koops. Ray Koops. Nummer 1. Nummer 1. Ajeng. Itay mitaki ko wini. Amantay mitaka ko wini. So, mi frister alla de win. Ama wane prijs. Niet van de wan jamang prijs. Ibe wa confiscering in een mooi Hollands woord. Vervoer, man. Alsjeblieft. En geniet ervan.